Hola, ¿qué tal amigos del canal? Bienvenidos a un nuevo video. El video de hoy vamos a responder el comentario que nos hizo el suscriptor Edwin Hernández, quien nos pregunta acerca de la motocicleta, la Dominar. Nos menciona que tiene un sonido raro, que la motocicleta tiene un sonido como a cadenilla, como a válvulas, como si el motor estuviera destemplado. Entonces el compañero motero nos escribió al interno, que ahí les dejaré el número de WhatsApp del canal y ahí podemos compartir cómo suenan nuestras motocicletas. Entonces los invito a que escriban el número de WhatsApp y me compartan, o nos compartamos entre todos como grupo, el sonido de esta motocicleta y muchos más detalles para ir verificando cómo nos ha salido nuestra motocicleta en nuestra opinión personal de cada uno. Listo, amigo, entonces así suena la motocicleta de nuestro amigo motero. Así suena la motocicleta del amigo de nuestro querido suscriptor. Y así suena mi motocicleta. En la parte superior voy a acelerar a 5000 revoluciones. En la parte lateral derecha les confieso que suena un poco más y suena como si tuviera el motor para reparación. Y también les menciono que siempre ha sonado así, no suena más ni ha sonado menos, siempre ha sonado exactamente igual. En la parte izquierda notamos este sonido, suena así. Listo, amigos, también el suscriptor nos envía la supuesta falla que en Auteco también le han cambiado ya varias veces, y le mencionan que son donde van los vástagos de las válvulas, que supuestamente están gastados. Yo he visto otros problemas que tiene esta motocicleta, que es en los árboles de levas se desgastan. También he notado ese detalle. Si quieren apreciar mejor el motor, les boto este dato: tapen las dos salidas de la motocicleta, tápenlas y aceleren la moto. Ahí notarán y sentirán mucho mejor el sonido de esta motocicleta. ¿Cómo he despegado esta motocicleta? Porque no sé, de pronto me ha salido más buena que dirán unos que otros, no sé, o será un sorteo. Pues les comparto el dato. Mi motocicleta siempre la he despegado, no como dice el concesionario, sino exactamente como me dijeron al inicio. Todos estos 6000 kilómetros que tiene esta motocicleta, la motocicleta no la he subido de las 5000 revoluciones por minuto. La ando suave, la ando que el motor ande descansado, y así es como me ha funcionado hasta el momento la motocicleta en un 10 de 10 en cuestión a motor. En cuestión de accesorios
Ya ahí hay otros videos donde les he mostrado los detalles que tiene esta motocicleta. Como todo, no es perfecto. ¿Listo, amigos? Entonces, en conclusión, ¿recomiendo la motocicleta? Sí, la recomiendo. Recomiendo alrededor de hasta los 10.000 kilómetros, no darle duro. Ya después de los 10.000 para arriba, ahí sí azotar el motor, darle durito a la motocicleta. Así es como yo despego la motocicleta en sí. Listo, amigos, entonces los invito a que, si no están suscritos en el canal, se suscriban al canal, me dejen un like, que es muy valioso, y más que valioso, déjenme su comentario. ¿Y qué les parece? Próximamente estaremos instalando un run oculto, estaremos haciéndole mantenimiento a la cadena, a todo el kit de arrastre. Que, por cierto, cómo identificar cuando un kit de arrastre está sucio, cómo lavarlo, cómo quitarle esa arenilla. Eso es arenilla, y eso lima nuestro kit de arrastre y le quita o le acorta la vida útil. En los videos estaremos mencionando cómo subir la suspensión de esta motocicleta o cómo graduarla, mencionando también que esta suspensión es graduable en precarga. Listo, amigos, entonces, no siendo más, los invito a que se suscriban y nos vemos en el próximo video. Chao, amigos, los dejo con la motocicleta.